Ja, tere. No. Nii. Sorry, Antti. Teeme, et küll nii tegelikult tuleb ütleda. Ma ei suuda seda paiga laidada. Jumal, mida sa teed, näe? Just, ma räägin. Tead sa tekkid peale? Üli kõva. Me oleme järgi juba. Vaita, see on nii naljakas. Vai veel ei tea, me kaadrist välja seda ka näe. Ma ei tea, mu käsid välised näe.
Sulle selja.
Selle kõrge. Väärt ei ka. Aitke.